Idabi lezomthetho emva kokuba ikomishoni ezimeleyo yonyulo ifake isicelo kwinkundla yomgaqo-siseko sokuba unyulo loorhulumente basemakhaya luhlehliselwe unyaka ozayo. Amaqela ezopolitiko akaboni ngasonye ngalo mba. Kambe iqela le-ANC lona lithi lambathisana ngengubo enye nekomishoni yonyulo ngalo mba. View of the fact that we are an interested party, and we're interested on the basis that the electorate does need to have a fair time to question candidates beyond what the ANC's processes are doing. Iqela le-DA nele-ATM kwelinye icala bathi abahambisani neli nyathelo lekomishoni ezimeleyo yonyulo. Yaye kungoku nje iqela le-DA lithi nalo lizayokukila i-IEC kwinkundla yomgaqo-siseko ukuba alubanjwa unyulo ngo-Okthobha walo nyaka. Through our lawyers, we have given the IEC a deadline of tomorrow, Friday, the 6th of August, to agree to stick to their prescribed time frame for the holding of the elections. Ukanti iqela le-ANC nelinemingeni emininzi ngaphakathi lithi lileqa ixesha nanjengoko amaqela ezopolitiko ebekelwe umda wokuba nge-25 yale nyanga abe sele ehambise uluhlu lwabagqatswa bawo kwikomishoni ezimeleyo yonyulo. The new rule that the list electoral committee came up with was that all appeals and objections should be made within 48 hours following the occurrence of the incident, so that the rest of the work is left to the PLCs and the electoral committee in terms of appeals. Kusenjalo, isigqeba esiphezulu seliqela sele sibambe udliwano-ndlebe nabagqatswa abathathu abagaqele ukungena endaweni kasodolophu osandokusweleka wesixeko saseRhawutini, umfi uGeoff Makhubo.